Teungku Chik Awe Geutah, karamah Teungku Chik Awe Geutah geucok boh drien inoe Matang geumé keudeh Meukah. Adapun akhir martabat ureuëng nyang arif itu, maka yaitu tiada baginya perhinggaan. Man meunyo ka trok geutanyoe pada arifin nyan étna batas, tiada batas. Orang yang telah karam dalam lautan tauhid, orang yang telah karam dalam lautan makrifah, maka orang itu tidak akan pernah sadar dia sekarang sedang berada di mana. Namoe? Ka deungoe ju ilée ka teungoh sikatan. Ureuëng nyang ka trok dalam laôt arifin. Nyoe laôt arifin nyan istilah. Artinya orang yang telah dikuasai oleh pikiran arif. Gobnyan ho nyang geujak, putra nyang geungieng, nyang hadir dalam udeb gobnyan cuma hadarat Allah. Nyang na dalam até gobnyan peurintah Allah, nyang deuh geudeungoe lé gobnyan, punyueng gobnyan nyang deuh deungoe ata geularang lé Allah, nyang geuyue lé Allah, nyang geutham lé Allah, nyang geugalak lé Allah. Nyan tok gobnyan nyang deuh geudeungoe. Nyang laén sapeue tan. Maka untuk orang yang telah sampai pada tempat ini, maka orang ini tiada batas lagi sejauh mana dia melangkah. Nyan ho nyang geujak tinggai, gobnyan geulapor droe bak Allah. Nyang ka hase dumpeue. Ha? Nyang ka jeuet. Jeuet lagée tadeungoe ceurita lé geutanyoe peue, barô jih Teungku Chik di Awe Geutah. Teungku Chik Awe Geutah, karamah Teungku Chik Awe Geutah geucok boh drien inoe Matang geumé keudeh Meukah. Gobnyan pat geuh? Di Meukah. Teungoh geuduek-duek geupeugah lé ureuëng nyang peugah. Teungoh geuduek-duek di sampéng Ka'bah, teungoh dalam keadaan berpuasa. Ngon-ngon geuh. Ngon gobnyan ureuëng Arab. Jadi tiep seupôt buka puasa ngon aneuk kurma. Bak duek-duek peugah-peugah. Nak meunan makanan laén sigoe meunyoe bahasa tanyoe, nak andai kata na makanan laén nyang kon aneuk kurma. Thang mangat tabuka puasa. Nyan duek bak mayang-mayang. Geukheun di Teungku Chik di Awe Geutah ceurita jameun. Oh na. Na i gampông lôn kôb mangat boh kayée nyan. Peue nan ni? Boh drien. Hana bak drien Arab watée nyan, nyang na bak kurma, ha, bak anggor. Bak drien hana geutanyong lé ureuëng nyan, man kiban hi bak drien nyan. Na. Teuma keuneuk peuleumah, hana kutueng peuleumah sabab hana itimoh inoe. Teuma meunyoe teukeudi tabuka puasa ngon boh drien, jeuet. Insya Allah, ngon kuasa Allah Taala, tameudoa bak Allah Taala beutrok beuna boh drien nyan keu geutanyoe. Seupôt nyoe, aléh teungoh musém boh drien, aléh teungoh kon musém boh drien. Geukheun lé ngon Teungku Chik Awe Geutah, pat man. Gét, insya Allah. Geukheun bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, masya Allah. La haula wala quwata illa billah. Ha, geupeugah jaroe meunan. Geurintak sigoe, saboh cabeueng, cabeueng-cabeueng geuba. Saboh cabeueng boh drien geupeuduek. Geukheun, "Hadza duren." Ha, boh drien tu. Memang mangat, memang hana tom geupajoh beureukat. Nyan kiban cara nyang meunan-meunan. Nyan ma kudir yakun. Jadi, lé ureuëng nyang ka model-model nyan, nyan ureuëng arif. Nyang geuyakini lé ureuëng nyan kon keukuatan droe geuh, teutapi nyang deuh bak ureuëng nyan adalah keukuatan, kudrah Allah nyang geuandalkan. Meunyoe geutanyoe ka taandalkan kudrah Allah, maka semuanya bisa berjalan dengan mudah. Ha, bék susah-susah. Dan disebutkan oleh Arif Billah Syekh Kasim Al-Huli di dalam katanya, dalam kitabnya yang bernama Kitab Sirus Suluk. Na neupeugah lé gurée geutanyoe Syekh Muhammad Kasim, Syekh Kasim Huli, meutuléh dalam kitab gobnyan nyang mulia nyang bernama Kitab Sirus Suluk. Peue makna Kitab Sirus Suluk? Meunyoe kitab nyoe Siyarus Salikin. Meunyoe kitab jih Siyarus Suluk. Ha, beda kalimat sagai bacut. Ha, maksud saban. Bahwasanya nafsu itu ada tujuh martabat. Nyang ka lheueh tateupeue lé geutanyoe nafsu nyoe lhée boh. Teuh nafsu amarah. Nafsu paling brok geuboh nan nafsu amarah. Teuh nafsu amarah, nafsu pakat plueng hidayah. Nafsu taeun. Taeut na, nyan jih nyan leubeh parah bak corona nyan. Ha, nyan meunyoe na ureuëng geuplueng dari dayah, ureuëng han ék ibadat, nyan keunong corona lahé baten. Ha, kon corona cilet-cilet, ha, nyan hana ubat. Kiban cara peuubat, gantung ulée uyueb nyang paya jih. Ha, beudeuh boh idong mantong bék meuninggai. Meunan ubat jih. Ha, meunyoe na ureuëng han ék geuduek dayah nyoe nyang paih ngon kuawét-wét, nyan hati-hati, jaga jarak. Kenapa? Dia itu corona. Ha, nyang hanjeuet toto nyang tameungon ngon jih sampai hana seumayang teuh. Pakon kui ék bak geutanyoe. Meunyoe teukeudi ureuëng han ék geuibadat, nyan geukheun amarah. Nyang na gobnyan cit pikeran lalée tok. Ha, meunyoe na ureuëng pakat seumayang, nyan han ék, pakat jak beuet, nyan han ék, sapeue-sapeue ju han ék. Ha, nyan geukheun amarah. Nyang keudua, lawamah. Lawamah sudah baik, tetapi masih terkadang-kadang ingin berbuat ataupun na maksiat batin, nyan geukheun nafsu lawamah. Meunyoe mutmainnah, nyan ka göt. Pakon ka göt? Meunyoe ka trok bak mutmainnah, ék tapeutheun bak mutmainnah, maka insya Allah akan sampai dirimu pada martabat orang yang arif. Nyan nyang kana dilikot. Maka, nyoe na dalam kitab nyang laén, dalam kitab Siyarus Suluk nyang neukarang oleh Syekh Kasim Hulli, neupeugah lé gobnyan, meunyoe meunurot dalam penilaian gobnyan, dalam pembahagian gobnyan, nafsu itu terbagi kepada tujuh. Artinya, geupeuniek lom. Dari lhée macam geupeugöt keupada tujoh, ha, jadi geupeubeda bak geutanyoe, geutanyoe ngon tatoe. Meunyoe lagée nyoe keuadaan geutanyoe, nyoe putra nan geutanyoe. Jadi bék iboh nan gob, bék iboh nan tanyoe lé gob, taboh nan droe keudroe teuh. Inilah penting ilmu pengenalan jiwa. Kan, ilmu untuk mengenal jati diri. Meunyoe hana mengerti ata nyan, sampai dengan kapan pun kita tidak akan pernah menjadi manusia. Berarti tanyoe binatang tabi-tabi. Lagée geupeugah dalam Al-Quran, "Ulaika kal an'am, bal hum adal, wa ulaika humul ghafilun." Orang yang lalai dirinya dengan permainan dunia, maka orang itu bagaikan kehidupan binatang. Na até, hana beurlaku, na pikeran, na peumata, geutanyoe hana pandangan, na teulinga, hana peundeungaran. Nyan, geutanyoe untuk tateu'oh posisi droe teuh. Jadi, bék tapreh deuet droe teuh lé gob, deuet droe keudroe. Meunyoe ka beu-o geutanyoe, nyan teumpat murajaah geutanyoe. Bak droe teuh. Pakon lôn lagée nyoe? Ilôn lôn jak i gampông, lôn reuncana lôn jak beuet. Lôn boh gampông, lôn lakée idin bak ureuëng gampông, lôn beudôh lôn jak beuet. Meunyoe han ék lôn dong, malée lôn that-that, lôn malée ureuëng syiek lôn malée. Pakon lagée nyoe lôn, ya Allah? Nyan kadang-kadang watée tanyoe tatanyong sabe-sabe bak Allah, Allah Taala geubri jalan keuluar. Man ék treb trok geutanyoe bak mutmainnah, ék treb trok geutanyoe bak, peue geukheun pintoe ureuëng arif, han treb. Meunyoe taikuti beubeutôi, tajak beubeutôi, kiban jak beubeutôi, dub nyang ka tateupeue tapeubuet. Peue atra nyang ka tateu'oh, lagée tabeuet tapeubuet. Insya Allah, ureuëng arif orang yang tidak pernah meninggalkan ilmu pengetahuan dan apa yang telah dia ketahui langsung diamalkan, berulang-ulang. Ha, kon ya amai tiga. Ha, meunyoe teukeudi tanyoe ladôm jeumot, ladôm beu. Tanyoe meunyoe buet surah Waqiah yakin pakon geupeugah mudah raseuki. Ha, meunyoe teukeudi jeuet ka tho eumpeuen pruet, nyoe yakin taju. Ha, ban geupeugah buet Yasin, nyan hai cah. Pakon sabab hana geupeugah mudah raseuki. Bék lagée nyan. Ha. Ka azan, eh? Ha, berarti meunyoe ka azan, ha, ta tujoh macam nyan tapeugah seupôt singoh. Ha, nyoe lôn peuingat sigoe teuk, ureuëng droeneuh nyoe meunyoe teukeudi hana neupatéh lagée ata atu nyoe, nyoe sama deungon tabalek lom teuk. Teubiet i bilék Maghrib, teubiet i bilék untuk jak beuet Yasin, nyan kitab beukana bak jaroe. Treun dalam masjid hana bék lôn teumé ureuëng woe bilék. Iazan Isya, geuazan Isya inan masjid, ureuëng droe beudôh jak ék beuet nyan kitab beukana bak jaroe. Bék na tareumpok ureuëng woe bilék. Nyan keutua bilék peuingat, nyoe lôn nyang lôn mat keutua bilék. Ureuëng glah peuet, ureuëng glah lhée nyang karek rayeuk awak droe keuh tulông peuingat anggota bilék. Meunyoe meureumpok anggota bilék woe bilék, nyan nyang meuurusan keutua asrama. Ha, nyoe lôn peuingat, ka le-le that geupeuingat. Ha, bék boh-boh watée. Ha, bék treuk woe bilék, meuka trok bilék ka laén lom. Ha, nyan ingat sabe-sabe, bék tuwoe-tuwoe. Ha, sabab tika ka hai tapeugah haba ngon babah, nyan ka tapeugah haba ngon peue laén treuk. Ha, untuk malam nyoe tapeusép nyoe, seupôt singoh tasambong lom. Buku beuna sapo-sapo, pulpen beuna sikrek sapo. Ha, óh watée peureulée tatuléh, tatuléh. Ha, meuseuti teungoh beuet nyan tuléh ju. Ha, wallahu a'lam. Ha, berbagi ilmu, ha, percuma teuma tabagi bacut, geusimak lé ureuëng laén. Ha, dan nyan nilai kebaikan keu geutanyoe. Jadikan media geutanyoe, media sosial geutanyoe untuk membantu perjuangan, pergerakan.